Nabi Muhammad adalah Rasulullah, sidroe nabi yang sangat indah, yang sangat luar biasa, yang sangat sempurna penciptaannya, yang sangat baik akhlaknya, yang sangat luar biasa mukjizatnya. Nyoe ban Nabi Muhammad. Yuk kita kenal Nabi Muhammad, ya. Ha, Nabi Muhammad, peugah dalam kitab Syarah Hisham, dalam kitab At-Tabari pun sama, bahwa Nabi Muhammad neupeugét lé Allah Taala dengan tubuh yang sangat sempurna, yakni rambut Rasulullah hana teupat, hana keriting. Dalam artian rambut Rasulullah ikal, bergelombang, beda dengan ôk geutanyoe peureuseh lagée Indomie maté kompor. Nabi Muhammad kulagak ôk. Dan rambut Rasulullah neupeugah baina lummah wal jummah. Sigoe-goe, kadang-kadang rambut Rasulullah éh geulinyueng panyang. Itôb geulinyueng, sigoe-goe panyang éh takue. Nyan ban rambut Rasulullah. Kemudian selanjutnya Rasulullah memiliki dhoe yang agak rayeuk, yang agak raya bacut, wa kana jubhatuhu wasi'an. Dhoe Rasulullah agak lebar, tapi hana lebar that. Kemudian alis Rasulullah lagak bagaikan bulan sabit yang meuuke, meupeuduek bak malam yang seupôt, cukup lagak. Kemudian mata Rasulullah, mata putih bersangatan putih, mata hitam bersangatan hitam, dan sedikit merah bercahaya-cahaya. Kemudian boh hidong Rasulullah cukup lagak. Memang hi dan ciri-ciri ureuëng Arab. Ureuëng Arab mancung-mancung boh hidong. Beda ngon hidong geutanyoe, watée taeu peureuseh, beu taho agée silai tangen. Rasulullah cukup lagak boh hidong lagak. Lagak that boh hidong. Tanyoe kram tajak u Arab, itanyong lé ureuëng Arab, "Bapak orang Indonesia ya?" "Ya." "Hidungnya mana, Pak?" Pikir tanyoe hana boh hidong. Dah, selanjutnya Rasulullah memiliki mulut yang agak besar, tapi hana rayeuk that. Tidak kecil, tidak terlalu besar, tapi agak besar sedikit. Nah, nyan babah Rasulullah. Kemudian brewok Rasulullah, bila seandainya tanyoe dong di arah dekat dengan Nabi, maka nampaklah kulit yang bersembunyi di belakang brewoknya. Leubeh kureueng nyang takalon brewok Rasulullah mak lagée brewok ulôn tuan. Hana empat tinggai tanyoe Rasulullah jauh lebih sempur. Agak kanan. Nabi Muhammad memiliki kulit yang cukup halus. Halus kulit Nabi luar biasa. Bahkan peugah lam kitab Syarah At-Tabari, watée Rasulullah berwudu, neurah aki, saking halusnya kulit Nabi, hana idang ie bak tapak gaki. Saking halus. Lagée umpama sutra yang sangat halus, watée geurah gaki, ukuran ie begitu cepat berlalu dari kaki Nabi. Nyan ban halus. Nyan ban halus kulit Rasulullah. Ka, kemudian Rasulullah, Teungku, Rasulullah kiban postur tuboh, peue teumbon, peue pijuet? Hana. Rasulullah hana teumbon, Rasulullah pula hana pijuet. Dalam artian sedang-sedang saja. Tuboh bahô nyang keumang, reumbang junjang peuet sagoe, kulét nyang licén di asoe, tak ubah bagaikan bungong jeum. Hingga watée Rasulullah berjalan, tak ubah bagaikan seorang putra mahkota yang cukup indah, luar biasa, dan penuh pesona. Nah, nyang seuôt peusoleh, pesona. Hingga ureuëng jikheun kepada Nabi lagée nyan. Ikheun kepada Rasulullah mulai keu lagu. Oh, neupatah manyang lagi nyang sangat hitam, doe nyang lagak meusulah, indah óh tapandang, ngon bahô nyang keumang. Lagi jenjang peuet sagoe, kulét nyang licén di asoe, sang-sang cit bungong jeumpa, oh Maulana, oh Maulana, oh Maulana yang mulia, hana lé nyang laén. Sayyidil Anam, cit ka lagée nyan neucipta, Droeneuh lah nyang awal, permulaan, gohlom na alam semesta. Oh Maulana, oh Maulana, oh Maulana yang mulia. Nyan meunyoe teungku kheun bahasa Aceh, inoe rhot mawé. Tapi meunyoe teungku kheun ngon bahasa India, watèe teungku mantong meukat-meukat boh piôh di India, lagèe nyoe kheun lé awaknyan. ऐसे कटे रातें, ऐसे कटे वो दिन, कैसे जिए तन्हा, कैसे रहे तेरे बिन। शब-ए-करब पहली मोर्स की तन्हाई, शाम से हमको प्यार तेरी आए, ओ साहिबा, ओ साहिबा, ओ साहिबा, ओ साहिबा। Semua, ओ साहिबा, ओ साहिबा, ओ साहिबा, ओ साहिबा. Mama, mama, na muphom lé? Na. Dageue hana muphom. Ilôn hana muphom cit. Karena ureueng tanyoe nyang keunong lagu India, nyang muda-muda nyang tahu, nyang tua-tua bacut bangsa ni. Ya, nyang peureulèe tanyoe keu lagu India nyan, nyang peureulèe tanyoe bahwa dalam lagu nyan na menggambarkan postur tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dah. Selanjutnya, jak takalon ilèe peristiwa watèe Rasulullah neuplah buleuen deungon aneuk jaroe. Bak saboh watèe, lé Abu Jahal, Abu Sufyan beserta rekan-rekannya, jak kalon Nabi Muhammad bahwa kian hari agama nyang neuba lé Nabi Muhammad kian melebar. Hingga ka susah para tokoh-tokoh Quraisy nyoe kiban ka. Muhammad kian hari pengikutnya semakin bertambah. Le ju-ju ureueng nyang ikot Muhammad nyoe hana can nyoe. Nyang ka ramé ureueng nyang ikot Muhammad, tanyoe ka hana lé pengikut singoh. Akhirnya lé Abu Jahal, Abu Lahab beserta beberapa kawan-kawannya kirimlah surat kepada sidroe raja nyang na di nanggroe Yaman bernama Habib bin Malik. Hingga lheueh geutuléh surat nyang tujuan Abu Jahal dan Abu Lahab supaya Raja Habib bin Malik geuseutop siat ajaran Nabi Muhammad. Karena ka hase di gampông. Akhirnya lheueh kirim surat keudeh u Yaman, jaklah Raja Habib bin Malik keunoe u Makkah. Dalam perjalanan nyang meuuroe-uroe, bahkan meuploh-ploh uroe. Hingga pada saat nyan, ketika ka mulai troh daerah Makkah, ya, neukheun lé Raja Habib bin Malik, "Sediakan kepada lôn dua boh kursi." Keupeue raja, nyang saboh akan lôn duek keudroe, nyang saboh teuk akan lôn yue duek nyang namanya Muhammad. Berangkatlah Abu Jahal dan Abu Talib, ya, tuléh saboh surat untuk kirim kepada rumoh Nabi Muhammad, yue jaklah Nabi Muhammad yue hadiri ke hadapan raja. Raja geujak beserta 10.000 bala tentara. Dueklah raja bak saboh kursi, Nabi Muhammad pada saat nyan mantong dalam perjalanan, dan Nabi Muhammad saat nyan neupakai bajée warna merah, neupakai surban warna hitam. Saat nyan Rasulullah dibeudôh cahaya nyang luar biasa bak tuboh Nabi. Cukup lagak Nabi Muhammad. Akhirnya, neudueklah Nabi Muhammad bak saboh kursi nyang ka lheueh disediakan bunoe. Nya, meunoe lah neuduek Nabi. Nya, lagée nyoe neuduek Nabi Muhammad. Nya, jadi nyoe kana keuseumpatan duek siat. Atik watée geudong, gadong lom. Jadi, pada saat nyan, lé Bunda Khadijah ka neuklik di likot, "Ya Rasulullah, paki nyoe meunyoe seandai jih droeneuh geudrop lé raja, geumé droeneuh keudeh u nanggroe Yaman, trok keudeh droeneuh geusiksa, akan diazab, akan disakiti droeneuh, paki droeneuh, ya Rasulullah?" Neukliklah Bunda Khadijah. Abu Bakar pih saát nyan lagée nyan. Abu Bakar pih, "Ya Rasulullah, meunyoe droeneuh hana lé, pakri nyoe lôn. Pakri nyoe kamoe mandum, ho kamoe jak, ka susah kamoe. Pakri nyoe, ya Rasulullah." Rasulullah dalam keadaan tenang. Akhirnya, lheueh neuduek Rasulullah lé Raja Habib bin Malik bunoe reuncana untuk mempermalukan Nabi Muhammad. "Ya Muhammad, meunyoe memang beutôi gata seorang nabi, coba Muhammad, peulop siat mata uroe nyang teungoh ibeuet nyoe. Ban ka ilop mata uroe, peuteubiet buleuen." Dalam saát nyan laju, ban ka iteubiet buleuen, plah siat hai Muhammad buleuen nyan, kemudian peutamong lam sapai bajée gata. Nyoe memang mampu, berarti gata beutôi seorang nabi dan lôn patéh hai Muhammad. Akhirnya pada saát nyan Nabi Muhammad meudoa bak Allah, "Ya Allah, nyoe masyarakat gampông nyoe ka ilakée sesuatu nyang brat bak lôn." Akhirnya beudôh Rasulullah neuseumbahyang dua rakaat, setelah itu berdoa kepada Allah dan neutunyoklah di ateueh mata uroe. Ban neutunyok lé Rasulullah, mata uroe pada saát nyan berubah pelan-pelan diikuti arah tunyok Rasulullah. Diikot. Ilop dalam. Hingga pada saát nyan ban ka ilop, neuteubietlah buleuen. Iteubietlah buleuen. Teudong bak teungoh langét. Ketika ka teudong, neuisyarah lé Rasulullah deungon jaroe, sab neuplah, teuplahlah buleuen mandua blah, itreun keunoe bumoe, dilop lam sapai bajée Nabi Muhammad. Kemudian buleuen nyan diék lam u langét, meusapat lom bak sot, dan buleuen nyan neupeutamong lom lé Rasulullah, neupeuteubiet lom mata uroe lagée sot. Nyan peristiwa yang terjadi bak masa Rasulullah. Kemudian saát nyan Raja Habib bin Malik neukheun, "Ya Muhammad, sungguh ka lheueh lôn saksikan peristiwa yang amat dahsyat yang han mungkin dilakukan kecuali memang lé sidroe nabi. Tapi Muhammad, lôn mantong na ragu cit keupada gata bacut. Meunyoe memang gata beutôi-beutôi seurang nabi, lôn di rumoh na sidroe aneuëk dara, hai Muhammad." Neujaweueb lé Nabi, "Wahai raja, droeneuh di rumoh ban sambong lé, droeneuh di rumoh na sidroe aneuëk dara. Nyang mana aneuëk dara droeneuh buta kan?" "Yeh, pakri teupeue Muhammad?" "Nyang mana aneuëk dara droeneuh hana gaki kan?" "Yeh, kok tahu Muhammad?" "Nyang mana aneuëk dara droeneuh lumpuh lom kan?" "Loh, kok bisa tahu droeneuh Muhammad? Padahai hana nyang teupeue lôn na aneuëk dara di rumoh, keucuali ulôn nyang na di rumoh lôn saja." Rupanya Nabi Muhammad na saboh mukjizat bisa mengetahui rahasia manusia yang lain. Akhirnya neupeugah lé Rasulullah, "Wahai Raja Habib, sesungguhnya aneuëk dara droeneuh ka puléh. Meunyoe droeneuh tamong Islam, aneuëk dara droeneuh puléh di rumoh." Hingga pada saat nyan, Raja Habib bin Malik neuucaplah kalimah syahadah dikeue Rasulullah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Jak woe lah Raja Malik bunoe, neuplueng, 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 neuplueng hingga troh keudeh u istana droeneuh. Ban geukalon trok istana, ban tho-tho pintoe. "Buka pintoe! Buka pintoe! Buka pintoe!" Han ék lôn, tapi nyoe ék. "Buka pintoe!" Ban geubuka pintoe, trak, buka pintoe, ban buka pintoe, dibukalah pintoe lé sidroe aneuëk dara nyang cukup tari, nyang cukup cantik jelita. Neukalon lé Raja Habib. "Ya Allah, ya Tuhanku, aneuëk lôn, gata ka puléh neuk?" "Ka, Ayah." "Gaki gata ka jeuet tajak, ka puléh lumpuh?" "Ya, Ayah." "Lôn ka sehat walafiat, Ayah." "Ya Allah, neuk, soe neuk nyang peugah gata lagée nyoe?" "Nabi Muhammad beuklam geujak lam lumpoe lôn, Ayah. Meunyoe lôn tem tamong Islam, maka lôn akan puléh. Lôn beuklam lôn tem tamong Islam, Ayah, hingga neubi puléh lé Allah keupada lôn. Nyoe kheueh lôn nyang saát nyoe, Ayah, beureukat mukjizat Nabi Muhammad." Nyoe ban Nabi Muhammad luar biasa. Maka di Nabi Muhammad keunan keu lé ureuëng meunan. Akhlak cukup gét Nabi Muhammad. Mukjizat luar biasa, tuboh cukup sempurna Nabi Muhammad. Hingga ureuëng meunoe cit keu Nabi Muhammad. Tubuhnya yang sempurna, akhlaknya yang mulia, membuatku kini Menjadi terlena siang jadi kenangan, malam jadi impian. Keranamu Maulana, keranamu Maulana. Putih kulitmu, putih kulitmu pandang tak jemu, manis senyummu, manis senyummu, mulia hatimu. Nyan lagu keu Nabi Muhammad.